Pitangofua. Pitangofua ko e 61. Ne tāupe ʻa e ʻEiki ʻi he ʻakau kovi, pea naʻe pekia ai he fuʻu mamahi. Ko e 61 ʻo e himi ko e Pitangofua. Ne tāupe ʻa e ʻEiki he ʻakau kovi, naʻe pekia ai he fuʻu mamahi. fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko hono ʻAlo, ko hono ʻAlo ʻofeina. Ko hono ʻAlo, hono ʻAlo pē ʻe taha. Ne foaki ʻe he ʻOtua hono ʻAlo, koeʻuhi ke fakamoʻui ʻa māmani. Kapau te mau toe fakamatala, ʻe ʻikai malava ke fekitengaki e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Kae tongi pē ki homau loto ʻe he moana ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe Laumālie Māʻoniʻoni, he taʻataʻa kuo lelepa, ki he tofiʻa kuo ne ʻosi hanga ʻo huhuʻi ʻo e kakai masiva ʻoku nau moʻui he tui. Ko ia pē mahuʻinga ʻoku fai ki ai ʻemau kole. Tuʻu ki homau laumālie pea mau kau fakataha he pue, kau fakataha he fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō ʻaupito ʻoku malu ʻa e siasi. ʻOku laumālie pē Sēpeti kae ʻumaʻā siʻona fale. ʻOku malu pē kātoa kae ʻumaʻā fatongia pea mo e lakanga. Mau koloa kei fakalaumālie lelei tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku malu pē hono fale. Kae ʻumaʻā e fānau mo e tauhi. Mo e moʻua ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, maʻu ai pē, maʻu ai pē. ʻE mālō ʻaupito ʻoku tāpuaki lelei e pule feohiʻanga. Kae ʻumaʻā siʻi pule mālōlō, mau fepoupouaki he ngāue ka ʻoku ʻikai hamau ivi. Ko e taki pē ʻa e Laumālie mo hoʻo fakatuʻi, mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Mālō e fakatapu lelei ʻo e siʻi kau vāhenga, ʻikai ke ngalo ʻa Sanilala mo e folau ʻoku fai. ʻE Sei kae ʻumaʻā Tēvita mo siʻona ngaahi fāmili ko e koloa. Mālō e fakatapu lelei pē Same kae ʻumaʻā Viliami. Siʻi kau faifekau ʻo e vahefonua, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tāpuakiʻi kinautolu pea mo e tōʻonga ʻoku fai, mālō pē ʻa e sekelitali ʻo e vahefonua. Ka maʻu ʻoku fai, mālō, mālō pē faifekau Falemahaki, kae ʻumaʻā faifekau tauhi paʻanga. ʻAkauniteni kae ʻumaʻā Taʻu, mālō pē ʻOsai, mālō pē Talo. Sifa mo kinautolu ʻoku nau ʻi he pongipongi ni. Ko ia ʻoku fakalau he ʻao ʻo e ʻOtua, ka ko e hā ia ki he maʻananga ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi mālō siʻona ngaahi fāmili, fakatapuaki lelei pē siʻi kau fineʻeiki uitou. Naʻe ʻikai ko ha fetoʻoaki ke ʻave mātuʻa kae nofo e kau uitou mo ʻenau fānau. Kātoa ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua taʻehāmai. Mālō, mālō pē ʻEta kae ʻumaʻā Fangufangu, siʻi kau fineʻeiki hono kātoa, siʻi ngaahi hoa ʻo e kau faifekau maʻu potungāue. Tāpuaki lelei pē Talasi mālōlō, kae ʻumaʻā Tēvita mo e mātuʻa. ʻO Tui kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo, mālō e tāpuaki lelei siʻi kau sētuata. Honau ngaahi fāmili mo e haʻa mo e kaveinga ʻo e taʻu. Mālō pē Filihai, Paula kae ʻumaʻā Kata, mālō, mālō siʻonau ngaahi ʻapitanga, ʻoku mālō e kaungā ngāue, e kau malanga. Ko e nofo ka leʻo molumalu ʻo Saione, sola ʻa e vūlangi, ʻa e feohiʻanga ʻemau fānau. Kinautolu kotoa pē fiemālie lelei ke mau kau fakataha he pongipongi ni. Tāpuakiʻi siʻenau moʻui. Koeʻuhi ko e ʻaonga mo e mahuʻinga ʻo e matavai ʻo e ʻaho ni. ʻIkai he ivi ia ʻo e tangata, ka ko e ivi makehe atu na ʻo e ʻOtua taʻengata. Kinautolu ʻoku nau kei tākoto he mohenga ʻo e mamahi. Hāʻele he mālie ʻo māmani, ʻoku mau lova ki hoʻo ʻAfio. Mālō, mālō pē ʻa e vahefonua. Ikapote kae ʻumaʻā e kāinga Uelingatoni, Fīnau mo kinautolu ki he Saute. ʻE mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki, mālō, mālō pē ʻa e Kōvana Seniale. Palēmia, houʻeiki minisitā ʻo e puleʻanga, nau tauʻanga, pea ʻoku mau ʻi he fonua ʻoku toka e melino mo e fiefia. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku kei lako e fio lelei ʻena ʻafifio ki he ʻotu Tonga na. Ko e mataʻikoloa ʻa e siʻi fonua masiva. Lakoifio lelei pē ʻa Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Mālō ʻeku laumālie taʻahine Pilinisesi Pule, mālō ʻeku laumālie pē Tama Pilinisi Kalauni. Pea pehē ki hono fale ko e kahaʻu ʻo Tonga. Mālō ʻoku malu pē Tama Tuʻi Pelehake, houʻeiki nōpele fonua, mālō ʻeku laumālie pē Tama Palēmia, houʻeiki minisitā ngāue ʻa e puleʻanga. Toka honau loto ʻa e ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Laumālie pē siʻi kau taki lotu hono kotoa. Laumālie Tuʻi Pulotu kātoanga ʻa e Fale Siteni mo hono fale. Mālō laumālie pē tangataʻeiki talēkita pule mo hono fale. Sekelitali Lahi mo hono fale. Mālō pē pule ʻo Tonga ʻEiki. Kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa kuo nau teu e konifelenisi maʻa e taʻu ko eni. Hangē ko ʻemau ui ki he ʻAfiona, ʻenau ui ki hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fakapā mai e matavai lelei kotoa pē. ʻIlonga pē ha potu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻa e lelei mo e momona ʻo e hāʻeleʻanga ʻo Sihova ke tāpuaki ʻaki e vahefonua. Mālō siʻi kau pule hono kotoa, Taniela ki Vavaʻu, Viliami ki Haʻapai, Hahake, Tūkia ki Lulunga. ʻOfa kae ʻumaʻā Funga Fonua, Sione ki he Ongo Niua. Mālō e malu homau fonua masiva. Mālō ʻoku malu e kāinga ki he fakamuli, Sione ʻEsei, ʻAkuila Lavulo, Kava Moala, kae ʻumaʻā Tīmote mo kinautolu ki ʻAositelēlia. Mālō Venusi mo e kāinga langalanga ʻi Hauaiʻi. Sione kae ʻumaʻā Siolisi ʻUlua Taukolo mo kinautolu ki ʻAmelika. ʻOku fele mo fafo e ngaahi faingataʻa, he lolotonga e fua ʻo e ngaahi kavenga. Ka ko e matekaʻanga ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻi he ʻaho ni pea mo hono feilaulauʻanga. Ko e feilaulau moifua, ko e feilaulau ʻo e huhuʻi, ko e fakalelei hotau vā. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Taki laumālie ko e hā e meʻa ʻoku ke tuku ʻo tokotokonaki he ngataʻanga ʻo e tangata, ke ʻa e ʻAfiona pē honau kotoa. Fai e kole ʻi he huafa māʻolunga ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe toʻo mei he tohi Ngaahi Saame. Ko e 22 ʻo e Ngaahi Saame, te u lau pē ha veesi 14, ʻuluaki pē ki hono 14. Loaloa ʻaupito e Saame ni. Saame 22, ʻuluaki ki hono 14, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola: ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Ko e hā ʻoku ke mamaʻo ai mei he tokoni kiate au, tokoni ʻa koe ʻoku ke maʻu e ngaahi fakafetaʻi ʻo ʻIsileli. Naʻe falala ʻemau ngaahi tamai kiate koe, naʻa nau falala, pea naʻa ke fakamoʻui kinautolu. Naʻa nau tangi kiate koe, pea naʻa ke fakamoʻui kinautolu. Naʻa nau falala kiate koe, pea naʻe ʻikai te nau mā. Ka ko e kelemotu au, ka ʻoku ʻikai ko e tangata. Ko e manukiʻanga ʻo e tangata, ko e fehiʻanekina ʻe he kakai. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku mamata kiate au, ʻoku nau kata manuki kiate au. ʻOku nau fakalili honau ngutu, kalokalo ʻa e ʻulu mo nau pehē, Naʻa ne falala kia Sihova, ke ne fakamonūʻia ia. Tuku ke fakamoʻui ia. Tuku ke fakamoʻui ia, he naʻa ne fiemālie ʻiate ia. Ka ko koe ia, naʻe toʻo au mei he manava ʻo ʻeku faʻē. Naʻa ke fakaʻamanakiʻi au ʻi heʻeku kei ʻi he huhu ʻo ʻeku faʻē. Naʻe lī au kiate koe mei he manava. Ko hoku ʻOtua koe talu ʻeku haʻu mei he manava ʻo ʻeku faʻē. ʻOua naʻa ke mamaʻo ʻiate au. ʻOku ofi ʻa e mamahi, ʻoku ʻikai ha taha ke tokoni. Kuo kāpui au ʻe he fanga pulu tangata lahi. Kuo ʻāʻi au ʻe he fanga pulu tangata mālohi ʻo Pēsani. Pea naʻe fakamanga honau ngutu kiate au ʻo hangē ko e laione fekai mo ngungulu. Kuo lilingi au ʻo hangē ko e vai. Kuo homo hoku ngaahi hui kotoa pē. Kuo tatau hoku loto mo e pulu. Kuo fakamolū ia ʻi hoku loto fatu. Sole ke tau ngata mei ai. 11 ki he 23, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea tuʻu ʻa Sīsū he ʻao ʻo e pule, pea fehuʻi ʻe he pule kiate ia ʻo pehē, Ko e tuʻi koe ʻo e kakai Siu? Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko ia pē. Pea ʻi he talakoviʻi ia ʻe he kau taulaʻeiki lahi mo e kau mātuʻa, naʻe longo pē ia. Pea toki lea ʻa Pailato kiate ia, ʻIkai te ke fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku nau fakaʻilo ʻiate koe? Pea naʻe ʻikai ʻaupito lea ia ki ai. Ko ia naʻe ofo lahi ʻaupito ʻa e pule. Pea ko e meʻa naʻe fai ʻe he pule ʻi he kātoanga ko ia, ko e vete ʻo tuku atu e kakai pōpula ʻe toko taha naʻa nau loto ki ai, pea naʻa nau maʻu he ngaahi ʻaho ko ia ʻa e pōpula ongoongoa, naʻe ui ko Palāpasa. Ko ia ʻi he kātoa fakataha kinautolu naʻe pehē ʻe Pailato kiate kinautolu, Ko hai ʻoku mou loto ke tuku atu kiate kimoutolu? ʻA Palāpasa, pe ko Sīsū ʻa ia ʻoku ui ko e Kalaisi? He naʻa ne ʻilo ko e meʻa ʻi he meheka kuo nau tuku atu ai ia. Kuo nofo ia ʻi he nofoʻanga fakamaau, pea fekau ʻe hono ʻunoho kiate ia, ʻOua naʻa ke kau ʻi ha meʻa ʻi he tangata māʻoniʻoni na. Naʻa ku mamahi lahi ʻi he pō ni, ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko ia ʻi heʻeku misi. Pea naʻe ueʻi ʻe he kakai, ʻe he kau taulaʻeiki lahi mo e mātuʻa ke nau kole ʻa Palāpasa, kae tāmateʻi ʻa Sīsū. Pea lea ʻa e pule ʻo pehē ange kiate kinautolu, Ko hai ʻiate kinaua ni ʻoku mou loto ke u tuku atu kiate kimoutolu? Pea nau pehē, Ko Palāpasa. Pea pehē ʻe Pailato kiate kinautolu, Ko e hā te u fai kia Sīsū ʻa ia ʻoku ui ko e Kalaisi? Pea naʻa nau pehē kotoa pē, Tuku ia ke tutuki ki he ʻakau. Pea naʻe pehē ʻe he pule, He ko e hā? Ko e hā kovi kuo ne fai? ʻE ʻasi ki ai ʻenau kalanga ʻo pehē, Tuku ia ke tutuki ki he ʻakau. Ko e ngataʻanga ia e lēsoni. Ko e 62. Ko e 62 ʻo e mita lōloa. Ne tangi leʻo lahi ia ki heʻene Tamai, pea pekia ai, ʻEiki, ko e fai ʻo e foʻi. Ko e 62 mita lōloa, ko e hiva. Pea ne tangi leʻo lahi ia ki heʻene Tamai, pea pekia. hokosia hono hiva ʻo e Feituʻulaʻā, ʻo tangi leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani? Ko hono ʻuhinga, Ko hoku ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Ko e veesi maheni ia kuo tau fanongo ki ai pea ʻoku fala he fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei he tuʻunga ni ʻa e molumalu mo e toputapu ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku taukei ʻa e tuʻunga ni ia. ʻOku kole ke hūfanga he ʻofa ʻa e ʻEiki pea mo ʻene folofola ko e moana heʻikai lava ke mahakulea. Pea pehē fakatulou koeʻuhi ko Sēpeti kae ʻumaʻā houʻeiki kātoa, kae ʻumaʻā haʻa matāpule, ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo e koloa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e veesi pē ʻoku mou faʻa ngāueʻaki. Pea pehē ki he pule feohiʻanga pea mo e pule mālōlō, kau vāhenga, pea pehē ki he siʻi kau mātuʻa ʻa e vahefonua, sekelitali kae ʻumaʻā e tauhi paʻanga, kau ngāue ʻōfisi. Ko e talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita, kau sētuata pea mo homou ngaahi fale. Pehē kia Sulieti kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki uitou ʻoku nau ʻi heni he pongipongi ni. ʻEva kae ʻumaʻā Fangufangu pea mo siʻi ngaahi hingoa e kau fineʻeiki ʻoku faʻa takua. Pehē siʻi ngaahi hoa e kau faifekau maʻu potungāue mo tangataʻeiki. Kalāsiti mālōlō pea pehē kia Tēvita mo e mātuʻa tautuʻafanga. ʻA e kau faifekau e ngaahi kolo, kau sētuata mo e siasi hono kātoa. Pehē ki he kau leʻo e molumalu ʻa e sola ʻa e vūlangi pea mo ʻetau fānau. Ko e pongipongi ni, pongipongi maheni ʻaupito mo kitautolu kau Tonga. Tatau ai pē, ka ko e ʻi he pongipongi ʻo e Falaite fakamanatu pekia, ʻoku faʻa meimei tokolahi ange ia he ngaahi ʻaho Sāpate. Ko hono hiva ʻo e Feituʻulaʻā, pea tangi leʻo lahi ʻa Sīsū. ʻA ia ko e fuʻu kaila lahi ʻi heʻene tangi, Tamai, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? ʻI he fuofua lēsoni naʻa tau fanongo ki ai, talanoa ki Kalevale. Ko Kalevale ʻa e ʻōlita tuku naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua ʻa e fakatau ʻo e tangata mei he pōpula ʻi Kalevale. Pea ʻoku holo ʻi Tonga hono mamataʻi ʻa e moʻunga Kalevale, pe ko Kalevalio, ko e moʻunga ʻo e ʻUlupoki. Ko e ʻōlita ia naʻe fai ʻaki e fetauhiʻaki ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi kovinānite te ne huhuʻi ʻa māmani. Pea ko e lolotonga eni ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki, tō ai ʻene kaila ko ē. Ko e hā kuo liʻaki ai au? Naʻe ʻi ai e ngaahi taimi ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Naʻa ne pehē, ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi hoʻo ongoʻi maʻu ai pē au he taimi kotoa pē. Ka hā ko e toki taimi ko ē? Lāsalosi, tuʻu mai! Tengihia, fakafetaʻi ʻa e feongoongoi ʻoku fai. matangi. Mo ʻene kau fakataha ai pē hono lolo pea vete. Ko e taimi naʻa ne hāʻele hifo ai ʻi Selusalema ʻi he uike ko eni naʻa tau ʻi ai, naʻa ne pehē, Selusalema, kapau naʻa ke teitei ʻilo ha meʻa ʻoku kau ki hoʻo lele, ko e foʻi tangi ia ʻe taha. Ko e tangi ia ʻe he ʻEiki ʻa e mounoa. ʻI he uike ni pē, ko ʻene ʻi Ketisemani. Ko e hā pē ho loto. Hā pē ho finangalo. Kapau ko e finangalo ke u hanga ʻo inumia ʻa e ipu malanga. Pea ka lava ʻo fakalaka meʻa he hono ʻikai lelei. Ko e ʻaho ni eni, mou hiva mai, ka ko e ʻaho ni ʻoku faʻa fiemaʻu ʻe he tokolahi, talanoaʻi ange ʻa e fakamaau. Talanoaʻi ange e ngaahi tautea. Malangaʻi ange e fetuʻu lea. Ko e meʻa ʻe foʻi taha. Ko e meʻa ʻe foʻi taha. Kapau ʻe ʻaʻau ʻa ʻAnasi kia Kaiafasi, ʻa e houʻeiki Sanetalini, ʻo ʻomai kia Pailato, mo ʻene toutou fakamaau. Pehē ʻe Pailato, ʻe pehē ʻo ʻilo ʻa e meʻa. Hala e sana. Toe ʻave kia Hēlota. Ko e fuʻu tuʻi Siu ʻe taha. Mo e mātuʻa Siu. ʻAlu ē ko e ke hano tokanga. Fakafoki. Pea kuo nau laka kinautolu ʻia Palapasa. Ko e hā ʻoku ke liʻaki pē ai au? Ko e ʻuhinga ʻa e foʻi lea. Ke langaʻi e mamahi ʻi he tangata ʻoku liʻaki, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano ʻutaʻanga. Hā? Liʻaki. Ke liʻekina. Pea ko ʻeta fononga he hala ʻo fakatau ki ha fonua toafa. Ko e hā e meʻa naʻa ai? Ko e liʻaki ia. Ko e fakapapau. Ko e tangata eni. Tangata eni. ʻAlu ko e hala, ʻalu. Ka naʻe lahi pē ngaahi meʻa naʻe totonu ke fai ai ʻe taha. Pea ʻi hoʻo ʻalu pea pehē ʻe Sīsū, fakapō, ko e hā ʻoku liʻaki ai au ʻe Pita? ʻAlu, ʻalu Pita, ʻalu, ʻalu. ʻOma. Siutasi, ʻalu mo koe, ʻikai ke fiemaʻu ha meʻa. ʻE Tamai! ʻI he tuʻu fakatokāteline ʻetau tui, ko e foʻi tokotaha pē ia. Fiemaʻu. Ka kuo meʻa ʻaho ni, hala, hala. ʻO he ʻaho ni, ko e lea ʻa Mātiu, ʻa e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Tēvita. Ko e hā ʻoku ke hanga ʻo liʻaki au? Takaofi mai. He ʻoku hangē hoku fili, ʻoku ne talanoa ki he fanga pulu ʻo Pēsani. Hangē ko e laione, talanoa ki he lini mo e kulī, ʻoku fanga fata. Ka ko e ʻaho ni ia, ʻenau haʻohaʻo ʻo sio kia Sīsū. ʻEnau pehē kia Sīsū, ko e hā ha meʻa? Kapau te ke sio mei he kamataʻanga, ʻoku nau faʻa ʻai ʻenau tangata he lēsoni ua, ʻenau pehē, tutuki. ʻA ia ko e foʻi lea ia ko e crucify. Crucify! Ko ʻenau loto. Pehē atu ʻe he ʻEiki ko e hā crucify? Mou ʻilo leva, mou toki ō. Saula, ko e tuʻutuʻuni ʻa e kau Filisitia. Toʻo honua ni, ʻave sino, tuki. He ʻa e hala ke sio ki ai e kau ʻIsileli. Pea mole honau fulufuluʻi ʻulu ʻo nau toe fie toʻa. Ko e kalusefai. Naʻe fai ʻe Pēsia, fai ʻe ʻAsilia, ʻe ngaahi kolo koeʻuhi ke, ko ʻene pēpē kalusefai. Ko ʻenau loto. Ka fēfē ʻa e tuʻi faka Mīsaia, ʻa Kalaisi. Ko e hā e meʻa ʻe fai ki ai? Ko e kiʻi kau ʻIsileli. Kalusefai. Pea moutolu naʻe kamata mai hono ngaohikoviaʻi ai pē mo e pēkalai ʻo Sīsū mo e ʻaʻanu ʻe he kau taulaʻeiki. Toki hanga ʻe Hēlota ʻo tuʻutuʻuni, sai, ko ʻena ʻalu ʻa Palapasa, pea tā. Kuo fanofano au mei he toto ʻo e tangata ka ʻatu. Hanga ʻe he kau tau ʻo ʻā ki loto pea toʻo e nāunau kotoa pē pea fili e kalauni talatala ʻi hono langi. Fakaikiiki leva ʻa e tautea. ʻI he lea ʻa Tēvita, ʻo ne pehē Tēvita, ʻoku ou lilingi au hake ko e vai, kuo lava fau au ʻo ngaahi hui kotoa pē. He naʻe ʻi ai ha kiʻi ngutu ʻa Sīsū. Kuo fakalava ngaahi hui. ʻA e ngāue ʻa e kiʻi hui kotoa pē. Pea kuo lilingi au hangē ko e vai. Kuo ʻikai ke toe lava ia ʻo mapuleʻi ia, meʻa ko e kalusefai. Pea pehē ʻe he ʻEiki, ʻE Tamai, fakamolemole ko e taʻemahino lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha teitei ongoʻi ʻe he ʻEiki ʻa e ʻū meʻa ki he sino. Fakamolemole. ʻIkai ke nau teitei ʻilo ʻe nautolu ha foʻi meʻa ʻe taha ʻo ke siʻi kau mātuʻa. ʻUluaki ia. Ua, tama. Faʻē ko ena hoʻo tama. Tama ko ena hoʻo faʻē. Te ta ʻi Palataisi mo koe he ʻaho ni. Fā, taimi naʻe tō ai e tauvesima. Naʻe pehē hangē pē ko e ʻaho ni hangē malumalu talavai pē. Ka naʻe manumanu pea fatulisi. Pea pouli ʻa e fofonga ʻo e laʻā. Pea uesia e tuʻunga ʻo māmani. Mateke e ngaahi faʻitoka. Tuku e ngaahi laumālie. Ko e taimi ia naʻe tō ai. Ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Kiʻi talanoa taki. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Siona pea lī ki tuʻa mei he vaka. Ko e taimi naʻe ngalo hifo ai ʻa Siona pea folo e ika. Pea pehē ʻe Siona, Pea u ngalo hifo au ki he takele ʻo e ngaahi moʻunga. Hangē kuo liʻaki au ʻe he ʻOtua, ka ko ʻeku fakapapau, te u sio ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Ngalo hifo ki he takele ʻo māmani, tefito ʻo e ngaahi moʻunga, ko ʻene tangi ko ē ki he ʻOtua. Meʻa pehē kuo ne liʻaki au. Ko e fakakaukau tatau. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia naʻe liʻaki. Ka naʻe ʻuhinga ia ki he taumuʻa ngāue ʻaʻana ki ai. ʻOku ʻi ai e fuʻu kosi ʻoku nau ʻai ko e fuʻu kosi ʻave angahala. Pea ʻe hili ki ai e angahala pea ʻalu he toafa. Kae ʻafio pē ʻOtua, ko e ʻaho ni ia. ʻOku talanoa taki ki tahi. He ko e fakakaukau ʻoku pehē ni. Talaange ʻe Tēvita, ʻoua naʻa ne fakamaauʻi au, he ʻoku ʻikai ha taha moʻui ʻo ʻaʻau tonuhia. Naʻe tuitui au ko e meʻa kākā, pea fanauʻi ko e meʻa angahala, ka ko e meʻa ʻoku ʻalu ko ē ʻo tau ko ē ki he Sēnesi. Tuitui ia ko e meʻa kākā, fanauʻi ko e meʻa angahala, haʻu ha kiʻi leka. Pea tau ē. Ko e moʻua ai pē ʻulungaanga angahala tukufakaholo. fakakaukau leva, ko ʻene ʻi ai ʻi he kolosi, ʻoku melemo hifo ʻi he angahala mo e malaʻia, ʻalu ʻo tau kia ʻĀtama. Ka ko hono fakalea pē. Pehē ʻene fakalea. Kamata ia he ʻĀlifa ʻo ʻalu ʻo tau ki he ʻŌmeka. Ngalulu ʻa e foʻi māmani mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, he foʻi lea ʻa Sīsū. Ko e fakamahino e lahi ʻo e mala, tānaki ʻa e kuonga. Fakaʻulia. Foʻi ʻaho ni Kalevale ʻo tokotaka. He naʻa ne ʻosi tengihia ʻi Ketisemani. Kapau ʻe fakalaka e ipu, ʻa e ipu mala ʻo te uinuia. Ka ko e tuʻutuʻuni eni mo e finangalo ʻa e Tamai, ko eni pē ia. Heʻikai te u teitei ala atu kia koe. Inumia ʻa e ipu mala. Tafe mai e meʻa kotoa pē, kotoa pē, pea melemo hifo. Ka mou ʻilo ʻeku lea fakaʻosi. Naʻe ʻafio pē ia he tama, he tama. Naʻe lea ia, lolotonga ʻene ʻilo, tukuange ia he Tamai. Pea pehē, Tamai, ʻe hono ʻikai fakaʻofoʻofa. Sio ko e kuo lava ʻo inumia. Kuo lava. Kuo ngata. Ko u tuku atu ʻeku laumālie ki ho ʻaho. Ko e ʻaho. Ka pehē, ʻoku anga fēfē ʻa e lahi ʻo e inumia e mala? Lea ʻa Paula. Te mou toe loto ke kalusefai. He ko e huhu ia ʻo e mate, ko e angahala. Pea ko e kakato, mālohi e angahala, ko e lao mo e fonu. Ko e kakato, ko e mate. Ko e ʻai ake. Ko e huhu ʻo e mate. Pekia ko e ʻaho ni. Ko e angahala. Ka ʻoku fokotuʻu ʻi Kalevale, ʻa e ʻōta. Ko e pehē leva ʻa Paula. ʻOku ke toe loto pē ke kalusefai tuʻo ua ʻEiki. ʻOku ngaahi tafaʻaki ʻa. Ka kuo ne ʻosi tala mai, tui mai ki he meʻa ʻoku ou ngāue ki ai he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ke moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou fokotuʻu atu. ʻOku ou tui ki he foaki ʻa e ʻOtua ʻa e kakai koeʻuhi ko ʻene folofola. ʻOku ʻikai ko au. Koeʻuhi ko ʻene folofola. He ko e ʻaho ni, ko e sio pē, ngāue ʻa e sio telekasiti. Mio, sio. Kapau ʻoku ou sio. ʻAho ni. ʻAho pē ko ē, ne ngāue, ko e meʻa. ʻA e meʻa naʻa ke ʻalu ʻo fai. ʻAlu ʻo ngāue ʻi he kāinga ʻi māmani. ʻO fai ʻa e taimi ni ʻoku haʻu ʻa e fānau. Naʻa ke ʻalu ai fē, naʻa ku afe au he ʻapi ko ē ʻo tafe atu ʻenau veve mo tutu mo kei ʻosi. Ke ke ʻalu ke haʻu ʻa tau kaunga ko koe ʻo ke fai kehe. Ko e ʻalu ki ai naʻe lau mai. Ka sio ʻa e ʻafio ʻa e Tamai. Lava he huhuʻi. Tangataʻeiki. Lava mo kalusefai mo feilaulau. Maʻa hai? Maʻa e kau taʻeʻilo. Maʻa e kau angahala. Pehē e Tamai. Fakaʻofoʻofa, ʻoku ou fiefia. Sio ki he meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke telekasiʻi. ʻAfio e Tamai. Sio ki he meʻa ko ena ʻoku ou fiefia. Hoʻo ʻalu ʻo huhuʻi mai ʻa e kakai naʻe mole. Pea ʻoku ou fanongo ki ai pea fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ʻe lava maʻu. Pea ʻikai ke lava. ʻAʻoni. Tali, ka kuo lava e ngāue Tamai. Tuku atu laumālie ki ho ʻaofinima. Tau ngāue. Ka ʻoka pōpoʻuli leva e faingataʻa, pea ko e tui hangē ki. Ko e māvae pē mei he ʻOtua ʻoku faingataʻa. Holo toe! ʻAlu mo, ʻalu mo, ʻalu, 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 ʻalu. ʻAi mai, ke ta mahuʻinga. Ko e ʻOtua. Ko e te ne hanga fakahinohino ai. Ko e Laumālie. ʻOku mou kaungā moʻui. Ko e meʻa ko Sīsū. Mahuʻinga leva ʻa e fetaki. Ko ia, ko ʻetau akonaki ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi. Ko e ʻapongipongi ke tau vahefonua. Ko e ʻi ai ʻo ngāueʻi e kāinga naʻe mole pea mo mai. Fiefia foki ʻa e fuʻu mavava ʻa e kau ʻāngelo, ko e talanoa ko ē ki he popikane pea mo e motuʻa ʻo tauhi ngāue. Pea ʻalu atu ia ko e ke fakahanga hake lau mai. Pea lele ni ki, sio, fakamolemole. Pea toki mavava ʻa e puleʻanga. Kapau naʻe mavava ʻa e kau ʻāngelo he ʻaho ʻaloʻi, kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, melino ʻi māmani, ʻoua naʻa. ʻA e toto. Tūta mo e vai, he kolosi Kalevale, ka tau moʻui ai, kapau te ta. Siʻi e manumanu pea fatulisa fuʻu hiki. Tuē ʻa e kau ʻāngelo. Kuo nau moʻui. Tuʻa ʻa e vahefonua ʻapongipongi. Fai ia kuo toka ʻi he ʻaho. Toka, toka ʻa e ʻEiki. Tau fai meʻa kotoa pē ke mou malu. Ko e hā? Kuo liʻaki ai au. Tamai, kuo lava e ngāue. Tamai, kuo tuku atu ho nima ʻoku lau mai. Mālō. Ka ʻosi eni fai ʻetau lotu ʻaukai, ē? Ko e ono tolu. Kātaki pē ʻa e meʻa pē ʻa laki. Fakamolemole. Ngata ai ia. Mita ngofua, ko e 63, mita ngofua. ʻE ko e ʻEiki lelei ko ia ʻa e huhuʻi, naʻe pekia, mamahi ka tau moʻui ai. Ko e 63, mita ngofua. ʻE ko e ʻEiki lelei ko ia ʻa e huhuʻi, naʻe pekia, mamahi ka tau moʻui ai. ʻEiki ko e kaungāhala. Tapu fua ua pa tapu e ʻOtua, ka ko hono huafa ko Nato, ʻOtua Mafimafi. Ko ia ʻetau Tamai taʻengata, pea fakafetaʻi ko e tomutomu hono huafa ko e ʻOfa. Taʻeʻaonga hotau laumālie, hoko mai he kolosi ko e Lami. Feilaulau, tongi hui mama, mai te tongi folofola tonu mai he kolosi ko hono ngata. Ngāue lava. Kuo u talangofua lava e feilaulau kuo foki hotau laumālie. Puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua, hangē ko e Senitaile taʻefālaua. Huki e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mamahi lahi mo e fua kolosi. Kau pē ke ʻi ai kau palo Kalisitiane kotoa pē mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, taʻengata pea taʻengata. Lotu ka ha meʻa ʻoku mau ongoʻi ʻEiki ke fakamolemole. Ko homau vaivai, pea neongo e vaivai, kae tuku e vaka, fai e kakau. Kau taki fononga ki he ʻaho mātuʻaki mamafa mahuʻinga ko eni. ʻIo, ʻoku polepole ai ʻa e Kalisitiane kotoa pē. ʻOfa lahi ʻoku laumālie pē, ʻoku ʻalomālie e kāinga ʻo e ʻOtua. Laumālie pē Sēpeti. ʻA e ʻumaʻā Tupou mo hona fale. ʻEiki ke tokoni ʻa langi ko e ngaahi mo e ngaahi ʻaho. ʻA e kātoa Kilikati pea mo Haʻa Matāpule. Ka mālō e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, mei Toʻapatu Mānota. ʻA Sanitilala, Laumālie. Siʻi kau faifekau fakakonifēnisi. Kau setuata fakakonifēnisi. ʻEiki ʻaloʻofa ke tokoni pē ʻa langi fakaʻotua ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. ʻAlo lelei pē Fatui kae ʻumaʻā Vai. ʻE poupou fānau, poupou e ngāue ʻa e ʻOtua. Falahi mālō fakatāpuaki lelei siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻEiki ʻaloʻofa he Sulieti kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki mo e kau akonaki mo e kau malanga. ʻEiki ʻaloʻofa tokoni pē ʻa e ʻAfiona taau mo homau vaivai. ʻEiki taulalo mālō ʻoku lelei pē siʻi kau akonaki mo e kau malanga molumalu ʻo Saione kau setuata. ʻEiki ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona taau mo homau vaivai. ʻAloʻofa ʻa e ʻAfiona kae ʻumaʻā homau malanga fonu fakafolofola. ʻIa pea fonu fakalaumālie, kai mo inu ai moʻui homau laumālie. Kae te ueʻi e malanga fakafetaʻi foaki ivi ʻa e ʻEiki. Molemole ʻa e ʻAfiona, ʻe Tamai ʻo e ʻEiki, ʻe Tonga ʻAne Vai mo e fatongia mamafa ʻoku ʻiate ia. ʻEiki ke niu tāpuaki ʻa langi kuonga pea mo e ngaahi ʻaho. Molemole ʻa hoʻo ʻAfio. Hoko atu siʻemau fononga vaivai. ʻIo ʻEiki ko homau tauhi pē ʻa e ʻAfiona. Tali ʻa ʻApata mai ē, fakakakato mai siʻemau ngāue vaivai. Kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē ʻo tuʻu ka pē ʻia Kalaisi taukapo ko e fakalaloa. Kae ʻumaʻā homau Fakamoʻui. Meni pē ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻEiki ke feohi pē mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamātuʻaki fai manava ʻofa ʻAfio tuʻumaʻu ʻEiki ē. Ho kāinga mautolu ni kotoa. ʻIa ʻoua naʻa hili, fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Himi ko ena fānau. 467 mita lōloa. 467 mita lōloa. Sīsū pē ko e tauhi ʻemau fānau ni. Pea ʻoku ke ʻafioʻi ko e fānau kei iiki. 467 mita lōloa, hiva lotu hotau ʻOtua. Sīsū pē ko e tauhi ʻemau fānau ni. Pea ʻoku ke ʻafioʻi ko e fānau kei iiki. Sīsū pē ko e tauhi. Ko e kau tamai ko eni ʻoku Sea, ko e hiva pē fā ʻe pō ni. Ko e ʻuluaki ko Pētani, ua Manuleua, tolu Manukau, fakaʻosi mai Onehunga. ʻIo, mālō ʻaupito ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Pea fakahoko ai ʻa e ngāue ʻo e efiafi ni. Pea lava ai pē ʻetau ʻofa. Kae mālō ʻoku fakamālō pē Sēpeti, kae mālō ʻEiki, mālō pē kātoa mo haʻa matāpule, mālō ʻoku laumālie pē ʻa e pule feohiʻanga, pea mālō, mālō pē tau kolo, mālō, mālō pē ʻa e kau vāhenga, pea mo e ngaahi hiva kuo nau ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻuhinga ʻetau ʻi he efiafi ni, faingamālie e efiafi ni. Tau lotu pē, pea tau vete. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa he efiafi ni. Ka naʻe tōmui mai ʻetau sivi lau lēsoni. Ko ia kuo pau ke fakahoko ia, ʻe ʻalu mo ia ʻi he kimuʻa he vahe fonua. ʻIa ko ia moutolu ko ena kuo mou lava mai, mālō ʻaupito. Kae lele tau hiva. ʻE ʻalu pē takai ʻuluaki ʻo ʻosi. Pea kiʻi hiva ʻe kau mai. Kiʻi hiva ko ena siʻisiʻi hifo he toko 10, mālōlō moutolu ia. Mou kiʻi moutolu talitali fanongo he maʻu e fale ʻo homou fānau. ʻE, ʻosi pē, ʻa e ua kiʻi takai, tuʻu leva ʻio fai e toʻa e lea. Mo fokotuʻutuʻu mai e polokalama ko ē ke tau maʻu e fale. Pea hoko leva ʻa e fokotuʻutuʻu ko ē. ʻE ʻosi, fai leva e toʻa e fokotuʻutuʻu. Fakangoungo talēkita mo e kau ʻinisipēkita, ʻa hoʻomou kuonga ko ē he pō ni. ʻOsi pē ʻene fakahinohino, mo ʻene kiʻi meʻa ʻoku lave ki ai. Hoko leva ʻa e ui ʻo e ngaahi maʻu fale. ʻOku ou ʻilo ko e meʻa ia ʻoku tokanga lahi taha ki ai e fānau, mahalo ko moutolu sai taha. ʻE tō maʻu pē sai ka moutolu. ʻIa ka toe, ʻoku ke vaheʻi pē moutolu e toe. ʻOku ke pule. Feohiʻanga. Kae lava ʻa e ʻū meʻa ko ia, pea tau toe takai, pea ka ʻosi, pea lea leva tau kolo. Mālō pē ʻEiki heni mo e fakataha. Pea leva ʻetau kolo Halea, ka tau vakai ai. ʻE fakaʻamu ki he kolo ke te ke lea ʻi he ʻosi ʻa e hiva ʻe fiha, kae toki ʻalu ko e vahe ua pē, pea lea ʻetau kolo. Pea ʻalu fakaʻosi takai ko ia, pea fai leva e sēpeti haʻatau. Pea tuku ē. Kātaki kau faifekau mou nofo mai. Ko e kau fineʻeiki. Pea hoko atu. Tau e tau malaʻe. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki naʻe foaki he kolosi koeʻuhi ko koe. Ko ia, ʻa e fakafangu ko e loto ʻoku tui, taki fakafetaʻi. Foaki ʻa e sino tapu ʻo hotau ʻEiki he kolosi koeʻuhi ko koe. Maʻu ia he loto ʻoku tui, taki fakafetaʻi. Tapu hotau ʻEiki naʻe lilingi he kolosi koeʻuhi ko koe. Fakafoʻou ʻi ho sino, ho laumālie, ʻe maʻu e moʻui ʻoku taʻengata. Henu eni. Foaki taʻetaʻe hotau ʻEiki he kolosi koeʻuhi ko koe. Maʻu he loto ʻoku tui, taki fakafetaʻi. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe, fakafoʻou e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe, fakafangu ko e loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe, ke fakafoʻou e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe, fakafangu ko e loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe, fakafoʻou e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe, fakafangu ko e loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe, ke fakafoʻou e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe, fakafangu ko e loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe, ke fakafoʻou e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe, fakafangu ko e loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko e sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe, fakafoʻou e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe, fakafangu ko e loto tui pea ke fakafetaʻi. Tala tapu ko Sīsū Kalaisi, ʻa e liku, ko e kavos, ko e fakamālō ki māmani. Inu eni. Ko e fakamanatu. Lilingi ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe lilingi ko e ngaahi fakamoʻui sino mo e laumālie ki māmani taʻengata. Inu eni ko e fakamanatu. Taʻataʻa tapu ʻo Sīsū Kalaisi naʻe lilingi ko e ngaahi fakamoʻui sino mo e laumālie ki māmani taʻengata. Inu eni ko e fakamanatu. Naʻe huaʻi e taʻataʻa tapu ʻo Kalaisi ko e ngaahi ko e maʻa lotu tui pe ko e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu naʻe huaʻi ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi ko e ngaahi fakamoʻui sino mo e laumālie ki māmani taʻengata. Inu eni ko e fakamanatu. Fakamanatu. Naʻe huaʻi e taʻataʻa tapu ʻo Kalaisi naʻe lilingi ko e. Naʻe huaʻi e taʻataʻa tapu ʻo Kalaisi ko e ngaahi ko e maʻa lotu tui pe ko e fakafetaʻi. ʻImanueli. Ko Manase. ʻE huaʻi hono taʻataʻa ko ia ko koe. Maʻu ia. Huaʻi hono taʻataʻa ko ia ko koe. Maʻu ʻi loto ʻi he tui pea ke fakafetaʻi. Taʻataʻa tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE huaʻi ko ia ko koe. Pekia Kalaisi koeʻuhi ko koe. Lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi koeʻuhi ko koe. Maʻu ʻi loto ʻi he tui pea ke fakafetaʻi. Sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi he funga kolosi koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu ʻe he tangata. ʻInueli. Maʻu ʻi loto ʻi he tui pea ke fakafetaʻi. Hallelujah. Ke fakamanatu, naʻe tili ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi koeʻuhi ko koe, maʻu ia ʻi loto ʻi he tui pea ke fakafetaʻi. Taʻataʻa tapu tauhi ko Sīsū Kalaisi, naʻe liliu ki he funga kolosi koeʻuhi ko koe, ko ia sino mo e laumālie ke maʻu mo e taʻengata. ʻImeni. sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai, manatu. ʻE pekia ʻa Kalaisi ko ia ko koe. Fanga koe ʻi loto ʻi he tui pea ke fakafetaʻi. ʻI he tapu ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe ko ia ko koe. Mo e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai. Ko Tapu, hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamanatu. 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 Ke tau tau Sīsū Kalaisi, ke fua. Eni ʻo ikuna. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ki he hoko atu ʻetau fononga, tokotaha pē ʻa e Māfimafi mo e Aoniu, ʻa ko ia ʻa eni ko ʻetau pīkitai ai he ʻaho ko eni, ko e mā ʻo e moʻui, ko e taʻataʻa toputapu ʻa hotau ʻEiki. ʻOku ou ʻofa ʻaupito kiate kimoutolu, mālō e tokoni mo e foaki ʻa e ʻEiki, ʻiloʻilo pau ʻa e fatongia ke tau fai. ʻE hoko atu e faifekau pule, mālō ʻaupito. Ko e meʻa eni kuo ʻosi meʻa ki ai e tangataʻeiki. Mālō. Ko ʻetau fakaʻosi. Ko e ʻo mo e fafanga tokolahi. ʻAupito, ʻaupito. Ko e 95. Ko e 95, himi ko e Lalite. Ko e kau Lalite. ʻIo, lahi pē meʻa ke fakamālō atu ai. Ka ʻoku hounga e tuʻu e tangataʻeiki ʻo aʻu ki he ʻosi. Mālō. Ko e kiʻi ʻeiki. Mālō. Ko e mita 68. Ko e 95. Kovinānite. 95 mita 68. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, tapuhā hono huafa. Afe mai ho fofonga, ongo ʻemau tautapa. Fakamolemole ʻemau kovi kotoa. 95 mita 68. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, tapuhā ho huafa. Afe ho fofonga, ongo ʻemau tautapa. Fakamolemole ʻemau kovi kotoa. ʻE ʻofa ʻi he ʻaho ni ki he ʻAfiona ʻEiki. ʻE fuakava moʻoni ʻo e ʻofa lahi. Fakamaʻa ʻeku kovi he toto naʻe lilingi. ʻE ʻi heʻeku maʻu e sino tapu mo e toto kuo u inu, ko ʻeku fakamanatu pē te u toki maʻu ʻa e moʻui totonu. ʻE ʻEiki, tokoniʻi au ho ʻofa lahi fau, te mau ʻalu atu pea feinga ke maʻu ʻa e talaʻofa ʻaʻau ko e fiefia maʻu. ʻOku meʻa hifo ki lalo he lau atu e lotu ko eni ē. ʻE ʻEiki mo ʻemau Tamai Fakahēvani, ko kimautolu eni ho kakai anga vaivai. ʻOku mau kole ke ke ʻaloʻofa ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi. ʻOku mau kole atu ʻe Tamai tuʻunga he pekia naʻe fai, mo e taʻataʻa naʻe huaʻi mei he ʻAlo ʻo e Māfimafi, ʻa ia kuo maʻu ʻe ho siasi. ʻOfa ke ngalo atu ai ʻemau ngaahi kovi kuo fai. ʻE Tamai, ke ke fofonga mai ki heʻemau ngāue vaivai. ʻE hifo mai mei he langi ha kelesi mo ha tāpuaki, Mo e Laumālie ke taki he melino mo e feʻofoʻofani. Pea mau teu mo tokonaki ki he ʻaho lahi ʻo māmani. ʻO ka ke kaui mai ʻe Tamai pea mau hū ʻo maʻu ʻa e ʻapi tuʻunga he taʻataʻa ʻo e Lamu. ʻE Tamai taʻengata, ʻoku ʻikai ha taha mo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻo e ngaahi ʻotua, ʻoku mau hū mo tautapa. Toka mai ʻa ho hōifua ka mau ka fononga he hala na. Fulufau hono faingataʻa, pea ʻoku ʻikai ha falalaʻanga. Ko Kalaisi pē mo hono huafa, ko hono sino mo e taʻataʻa. Naʻe foaki ia ko e moʻuiʻanga, ʻoku mau ʻilo ko e mateʻanga ʻa māmani mo hono fakalata. Ka mau ka hē he faihala pea mau maʻu ʻa e fuakava. Tataki ʻEiki siʻomau hala naʻa mau tō atu ki he mala. Ka mau afe ki he hūfanga ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e ʻAlo ʻofaʻanga teu ai ki he ʻapi taʻengata. Fiefia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e melino mo e ʻofa mo e totonu mo e moʻoni, pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e ʻAlo ʻofa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻAlaina.